With my Savior there to be. Glory bells ring for me when I cross that cross. I'll be happy, happy when I get home. I'll be happy when I reach my mother's sea. With my Savior there to be. Glory bells ring for me when I cross that cross. I'll be happy when I get home. I'll be happy the day when I hear Jesus say, well, enter home, enter home. Hallelujah to the mighty King of all kings. So be happy, happy when I get home. I'll be happy the day when I hear Jesus say, welcome, enter home, enter home. Hallelujah to the mighty King of all kings. So be happy when I get home. I'll be happy when I get home. I'll be happy. I will be happy when I get home. I will be happy when I get home. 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 Kakala kaufi masimu analiti yako hopati makaudaya one ditabe mabaleng murena rumela barobi ria pela barumele kota diako nako
di phuthegoteng morena romela barobi re a go rapela baromele go tla diako nako ya feta wena o roma ke morena o phuthe diako le godimo maitibueng o tla itumela morena romela barobi re a go rapela baromele go tsa diako nako ya feta. Barati le babuhi ba tshebeletso ya rona ya Sesotho Sermons and Programs, ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o ntse le bapalla ona ka lebitso ke Thapelo le Titi, ke nna ya ntseng a le tsamaisetsa tsa hoseng hona wa letsatsi lena. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe haholo jwale ha re kena nakong yane ya bana le hokae hlahang ke nako yane ya pale ya lona ya bana eo re tlo etsetswa ke mme Makananelo Matela. Itukiseng tlohong ha ntse le tla e reng ke le bapalle pina ya lona e monate ke enana hore le nne le ikatametse akere le nne le ikatametse pina ya lona e monate re tlwaetseng ho e bapala mona. This little light of mine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine.
Matthew 5:16. Don't hide your light, let it shine for all. Abuti re boela kopana hape ka jeno ke tlo le pheta pale mme ke thabile haholo hore re tlo ithuta pale ena ka jeno ke tshepa gore lona le thabile haholo go tla e mamela pele re qala pale ya rona ke kopa re rapeleng ntate Modimo ga le bua ka nako e ntle go fa yona go ithuta lentswe la hao re kopa go tlo go fe kutlwisiso ya lentswe la hao ntate mme go thusa gore le bile dipelong tsa rona gore re tle re etse ka lona mme re phela ka moo re laelang ka teng ga le ntate bana ga tseba o tla re tsa ka mogau ka Kriste morena amen pale ke tlo le phetela ena ka jeno ke pale buang ka ntate o thweng ke ntate Kgedione gale kwana ntate Modimo o nana le setšhaba sa hae seo a neng a se kgethile le bona bana ba hae ba a hasang molaetsa wa hae wa efangedi ka bona bana ba ntate Modimo ho thwe ke ba Israele jwale ba Israele ebe ba se ba le setšhaba se seng se ba hlorisa seo no thwe ke Midian jwale ba Midian ba ne ba hlorisa ba Israele ebe ba tla utswa dikoro tsa bona ba tšhese masimo a bona ba je mekopi ya bona jolo ba ba hlorisa haholo jwale ebe ntate Modimo a bona hore atšhe o hloka hore a sireletse bana ba hae jwale ebe ntate Modimo o kgetha ntate o no thwe ke ntate Kgedione hore a tlo etella setšhaba sa hae pele Kgedione ho thwe ka letsatsi leno le ntate Modimo a neng a mo etetse ka lenyolo ile hae o na ipatile hole kwana ka sekodimo ho neng ho tlhotlelwa merara teng a ntse a pola koro jwale a pola koro itse ha ntse a pola koro ya hare mahlotloa a bona lenyolo le se le eme pela hae mona itse ha ka go tla tshoa ya ba lenyolo ile re dumela mohlabani ya matla monna wa ntwa morena o na le wena Kgedione a thoya a makala hore nka tla bitswa mohlabani wa ntwa ke ipatile ka moo ke ba le Midian empa he ya ba Kgedione o wa buisana le lenyolo la be le mo jwetsa hore ntate Modimo o mo kgethile hore a tlo etella setšhaba sa hae pele go a lwantsha ba Midian ba ba hlorisang Kgedione ho thwe ya ba o batla ho itlhohlolla a sa tsebe ha itšhe ba bona sa bone motho a ka ba ngalwana ho hang a sheba potongwane tsa hae a sheba matla a hae a sheba le lelapa la bo o itjela lelapeng le leng fela le ho sena le batho ba ile ka ba ya ntweng lapeng la habo ke lelapa le lenyanenyana a go le ka go godisa lenyolo yo yena ha se motho a nepaetseng ho hang ba sa mosebetsi ona mpa ntate Modimo mo godisa ke kgethile wena Kgedione ho lo etsa mosebetsi ona ebe he qetellong wa amohela okay atjhe ko re ke lo etsa mosebetsi wa ntate Modimo ka mokgwa re rileng ka teng ya ba he o bokella bontate le bashanyana banna ba matla ba ditshika ba tla ya ntweng ba Israele a ba bokeletsa ho thwa ba ngata jwale itse ka letsatsi leng le ba Midian ba tlang ba tlo ba hlasela itse ha ba utlwa hore ne se kempile sebakeng se seng se thoteng ya ba le bona ba itukisetsa ho ya ntweng ba fihla ba campa le bona kae mo baneng ba kempile teng ba ntse ba itukisa teng jwale ya ba Kgedione ntate Modimo ya hae batho bana bo o ba kgethileng ho gololana ka bona ba bangata haholo a ko ya ga setšhaba mona ha ga bona mo fito ba botsa hore na ba tswileng ba utlwe ka bana matlaolo di ba feng ba utlwe hae motho ya ba Kgedione wa bitsa he bana ba tlileng ntweng a ba botsa e mong le mong a tswileng a utlwa hore hana matla ho lwana kapo a tshabang kapo a utlwang a na le metoutonyana utlwang a fokola a nke toto ya tsamaya ntho ba ntate batho ba jara dithoto tsa bona ba tsamaya Kgedione a sa ka bontate ba 10,000 ho thuitse ha santsa se ka batho ba 10,000 ntate Modimo a boela a re le bona ntse ba bangata ko ba ise sedibeng mane puleng ba lonwa ha ba ntse ba nwa mono o kgethe ba khumamang ba nwang ka mona o ba gola ga metsi ba nwang ka letsogo le bona ba emise ka ntle go taba he ileng ka bontate bana ka nnete ba ya sedibeng ha ba fihla ba bang ba fihla ba khumama
ba nwa ka molomo, ba nwa ka hara sediba, ba bang ba kga metsi ba nwa ka matsoho a bona. Ya ba Gideon wa ba kgeba, ba bang ba e ka nqena, ba bang ba eme ka nqena. Ebe ntate Modimo hore e re bohle bana ba ileng ba kgumama ba nwa ka molomo ka sedibeng ba kgutlele hae, re tlo sala le bana ba nweleng ka ba kga metsi ka letsoho feela. Jwale Gideon ha ba sheba batho bana ba hothweng a sala le bona, a fumana ba le 300 e le bona batho ba hothweng a lo lwantsha camp yane ya dira tsa bona ya batho ba bangata ba tletseng phuleng kwana, ba tletseng thoteng. A utlwa ipotsa Gideon a re ke sentse ke se motho a tsebang ntwa, jwale hothwe ke lo lwana ka batho ba 300, empa ka ha e ne le ntate Modimo a neng a ho etsa le jwalo, ya ba he wa itsamaya le batho bana ba hae ba 300 ba kgutlela campong. Jwale ho thwe ga ba le campong monong le bosibu, Gideon a tletswe ke dipelaelo, a tseba hore na o tlo etsang a bue ka ntate Modimo wa mo phota. Ya ba ntate Modimo ho yena a tsamaya campong ya Midian mana lo bana ba ntse ba reng. Ha fihla mono a fumana ba ntse ba bua ka yena ntse ba reng, sa bolela wa qeta he. Ebe Gideon o kgutla mono a na le matla ntate, a kgutlela campong ya hae kwa hore yes ntate Modimo o kgethile hore ke lo lwana. Jwale ho fihla ha tla ntate Modimo a mo hlalosetsa hore ba lwana a re le nke di mabone, le nke dinkgo le kwaele mabone a nang ka hara tsona, e leng ka ditompeta. Jwale ha le fihla le ikarole dikarolo tse 4, ebe ba bang ba ema ka nqane ho campo, ba bang ba ema hare, ba bang ba eme ka pele, ba bang ba eme ka morao, ba bang ba eme lehlakore. Jwale ba le hore ha ba fihla ba kena ho pota camp eo, group e nngwe e letse ditompeta tse ho ngata, ba bang ha ba utlwa lerata lena ba ye ka mokgwanang, le ba bang jwalo ho fihlelle lerata le lengata fela le potapotileng camp senya nako Gideon. Itse hang ha fela bo ya o bitsa bana ba habo he ba jwetsa ba lo lwana, a fa le nkgo le bone le trompeta ya tsamaya ba ema he potapota ya mekgwane le ntho ho melana. Jwale itse ba tla ho ipota ya ba Gideon o letsa trompeta ana le ba le Gideon ya Modimo ba le ya ba lerata ya ba ya ba se ka morao se a letsa le sona ba kankane le bakane ya ba rata fela la dikompita dikgofetlang. Jwale ba le mabone a nong ka potapotileng camp e le itseng ya Gideon le ntate Modimo. Ba mine fela bane mo a fela ba tsho ya ba se ba nka disambole ba bana ba ya au fela ba haufi le ile haila ngapa. Jwale a ebe ke mo le ba ba hore ba tletse Modimo. Ha re ena ya Gideon le mabone le dinkgo, bona le mokgwa o sa tlwaelehang wa ho lwana. Ha o lwanwa ho ka dintho tse lwanang bo kwa bo melamu jwalo. Empa ba utlwa hore a lwana ka mokgwa o sa tlwaelehang, a isetsa bone a le beda a tshebedisetsa bana 300 sa phole. Jwale e le tsela e sa tlwaelehang e sebedisitseng, empa a matla a hae le rona ka ipona re ka nna bangata bongwe e tsebang ba izisa rata hore ba hona le yona
ditsela tsa ntate Modimo ke ditsela tse sa tlwaelehang, ke tseo ka nakong ya sa di utlwisising. Badimo a hlakile motho wa hae a tsamaye a phele jwang, a itshwarang le ntate le matshwao, hobane Morena Jesu o re tsela e yang hodimong e patile ke ba yang ho yona. Tsela e ya mme ba bangata ba tsamaya ka mantswe a mang, re ke re rona re sa tsote le ona batho be a etsang, re tsamaye tseleng eo ntate Modimo a re kgethetseng yona, a dileng a re laetse mo re tsamaya re sa ferekanya ke batho le mefuta ya batho ba bangata. Empa ntate Modimo wa hae bo orang a ka ikgabisa dintho tse kgolo hore bontsha hore re hlole dihlong ba. Ke a leboha, ke mobale ya rona ka leboha ditsela tse sebetsang ka tsona, ditsela tse sa tshwaneng le tsa batho, ke tseo tsena hore re le hore isa kae re kopane ka lona ngwana a lebisa rona re tla ho wena le wena ka dinao tsohle, lebitso la Kriste a leboha, amen. I hope you enjoy it. Bye. Again, I'm going live. I'm going live. I'm going live. Ba lenaneo la rona and programs ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke pale ene ya bana haholo lona thakatsaka lona bana a ke re pale e le natefetse ka nnete ke kopa le re tshwarele mona mo video e tsamayeng tse kgitlela hana re fihletse pheletsong ya re tla fetela karolong nyane ya bobedi ya thero ya letsatsi le ntate Kwantlane ba sentse ba re emetse teng ka nqane. Jwale le a tseba jwalo ka mehla video e tla kwala, then in 2 minutes re kopa le etse refresh kapo le shebe video e ntjha hona leqepheng leo shebeletseng ho lona kapo kanale eo shebeletseng ho yona, ho fihlela re teana hape nako e tlang. Morena Modimo a dula a le hlomofaditse.